Na naučnom odeljenju biblioteke, u prisustvu crkvenih zvaničnika, predstavnika kulturnih ustanova, udruženja i prijatelja, ova gradska kulturna ustanova obeležila je slavu svetu braću Ćirila i Metodija, koji su širili pismenost i hrišćansku veru među Slovenima. Evo već kao i nekoliko godina unazad okupili smo se danas na dan Svetih Ćirila i Metodija da se prisjetimo solunske braće kroz posredstvom kojih je slovenski svet opismenjen, došao do knjige, došao do svog, što se danas kaže, identiteta, u skromnu zakusku i sve ono što sleduje našim dragim gostima koji se opet ove godine pojavili. Danas ćemo to proslaviti malo i sjetiti se još jednom na značaj njihov i na sve ono što su učinili za ovaj južni slovenski i ostali svet. To nam je obaveza koja već traje i istrajavat ćemo u tome i nadalje. Staroslovenski jezik prvi je i najstariji pisani književni jezik Slovena. Nastanak prvih knjiga vezan je za misionarski rad braće Konstantina Ćirila i Metodija među moravsko-panonskim Slovenima. Prve knjige napisane staroslovenskim jezikom bili su prevodi hrišćanskih tekstova sa grčkog. Veruje se da je na današnji dan dobro da studenti i đaci čitaju knjige kako bi dobro učili tokom cele godine.